Kwa biang upab doila ukus jonga Manchester City banan rak biang ya ukul pelamar. Upab doila ola kerpat ikte klub bahkan penbiang no ya kete kecingwan rak ya uklur ke Chelsea. Uta ada ukul pelamar kumunong bujeli ubab biang bah kecaka jong Kevin De Bruyne. De Bruyne ulong orang lekai bapaunam kebentak Manchester City. Parla ru man ong ba ulak lalong uwe negara lekai petipitam man lekai hak English Premier League remta kejingite kular jong u badka Manchester City kan kudno usnam aljar arfsan ukul pelamar odaihi player jong Manchester City ulami madan kong hakalai putrik naiwing arjar arpau Ndre ha usnam arjar arpue ke Manchester City kredino hak Chelsea ya ukul pelamar. Ukul pelamar ulai lekai kumba arsamoy bat ke Chelsea. Ulami madan kumba stop kandaisin. Padahal tetap lai pa argol na umta ke Chelsea. Kad kum gujing ong ki kubor. Ukus jong Manchester City Pep Guardiola ubadai penia jongka pula ban kemil tim taban wan rak biang ya uplamar ceka klub kumno kai ba biang ha ban ni bujli ya De Bruyne Ray ke Chelsea kan pan hadu cispa sanpum million pelat no ya uplamar hakaba unne orang lekai na England uklin lalong unong lekai papaunam haka pertei beruwe nekirang lekai bekongsan jongka Stanford Bridge kumba arsamoy kejing coy uplamar mata kan sim jika jing terua ke crown mata ka Manchester City berkalong ke pan mundur bahkan long ke bah laban le haka negejuk jong kejing lekai ke bahok haka liang jong kapisah padla kataru ngelai baka Manchester City kalau saya sibun kino lekai betitam haka pertei hapok kejing long try jongki badkan long kiba suk pendap nya kejing dona bala ino da Bruyne ada mino haka bakud jong kejing te kular jong ke Manchester City ke Man City kapan juga menurut ke kraw pangon rak biang kul pelamar hakan no keceka wajan bah bat ke kerdan jong Bruyne bat mano bakam bah ban pelamar taong uneur kai ba ar senam kerta ula pan kuae pan pai biang bat ke klub barim jong dari ke Chelsea dikena bahkan bat jika kular namar ba ne orang lekai oleh tak kular hadu usnem arjar lai polai bat ke Chelsea namar kata ke bucing jika Man City lada ke Chelsea ke bat ke kular bat jongki kulesun